mına apamızdıń húrmetine. Mına turǵan apalarımızdı, jeńgelerimizdi, ájapalarımızdı, marhamat, oyınımızǵa shoq-shoq qosıqlardan boladı. Bárshe aǵayin tuwǵanlarımız jáne bir márte toylar oń bola bersin deymiz, mına kelip atırǵan kelinlerimizdiń qádemlerine gúl pitsin. Apa, apa, mınaǵan oramal berip jibershi, mınaǵan. Mına, marhamat, Naǵıyma apamızdıń húrmetine ǵana. Qarań, qońsı apalarımız, aǵayin tuwǵanlarımız, marhamat, ornıńızǵa. Naǵıyma apamızdıń húrmetine shoq qosıqlardan boladı. Qosıǵına salsa gúlistan bolar. Ómirim baqshıda qosıǵına salsa gúlistan bolar. Geldi balam tashlıya, ishine yanıma. Kipriklerine öpemmiş bir janıma. Geldi balam tashlıya, ishine yanıma. Kipriklerine öpemmiş bir janıma. Kipriklerine öpemmiş bir janıma. Kipriklerine öpemmiş bir janıma. Oyınlar Xojeli xalqında Vodnik atın, Vodnik posyolkasında, minekey, Ziybagúl apamız úyinde qutlı bayram toy. Bárshe aǵayin-tuwǵanlarımız usınday toylar menen bársheńizde toylar oń bola bersin deymiz. Mına kelip atırǵan kelinimizdiń qádemlerine gúl pitsin, xızmetleri buyırsın. Sizlerdiń hám úylerińizge jaqsı kúnlerge kelin túsirgen, qızlarıńızdı uzatqan toylarıńızda mına Bahram menen, inimiz menen, Ripbay aǵamız benen birge barıp toylarıńızda xızmet qılıwǵa násip ete bersin. Bársheńizge toylar oń bola bersin dep, qaraqalpaq eline belgili betashardı baslawǵa ruxsat etseńiz. Toydıń kórki, toyǵa kelgen xalayıq. Toydıń kórki, toyǵa kelgen xalayıq. Azı-kem tınıshlanayıq, sózlerge qulaq salayıq. Shashıwı moldan shashılsın, baxtı gúldey ashılsın. Ishi kúygen dushpanı ayaǵına bas ursın. Haw, xalayıq, xalayıq, kelinniń betin ashayıq, qarsı aldınan qashayıq. Sózlerimizge qulaq salayıq, jańa dáwir ushın tek jańa dástúr ulayıq. Eki jastıń toyında elpildep xızmet qılayıq. Jas semyanı qutlıqlap, mehirgúlge orayıq. Dáwlet bolǵay úyimiz, sáwbet bolǵay úyimiz, kelinshek kelse awılǵa, tarqaydı kewil kúyimiz. Qazanında mayı qaynaǵay, qumanında shayı qaynaǵay, dáwlet kúlip mudamı, qoynında bóbek oynaǵay. Payǵambardıń bir qızın, payǵambardıń bir qızın Áliy alǵan kelinshek, qız beriw hám qız almaq, sonnan qalǵan kelinshek. Ońaman deseń zamannıń sharqın bilgil kelinshek, ósemen deseń adamnıń parqın bilgil kelinshek, aqıl menen aqmaqtı ayırıp bilgil kelinshek, aytqan ata-eneńniń aqıl dep bil kelinshek, aqıl sózdi kewlińe maqul dep bil kelinshek, ǵarrı kórseń kóp jaslı, atam dep bil kelinshek, kempir kórseń aq shashlı, anam dep bil kelinshek, ustaz kórseń oqıtqan, sanam dep bil kelinshek, haywanattıń birisi at boladı kelinshek, sıylaspasa aǵayin, jat boladı kelinshek. Haywanattıń birisi tana boladı kelinshek. Eri nesin kóripseń, betińdegi jawlıǵıń pana boladı kelinshek. Haw, kelinshek, kelinshek, qaynatańdı bárqulla sıylap otır kelinshek. Ayaǵıńdı kóselmey jıynap otır kelinshek. Qáyineneńe oylaspay tompańlama kelinshek. Bárin ózim bilemen dep shompańlama kelinshek. Úy artında mal bar dep baqanlama kelinshek. Úy artında mal bar dep baqanlama kelinshek. Orınsız sóylep suwsıldap qaqańlama kelinshek. Úyge qonaq kelgende tońqıldama kelinshek. Orınsız sóylep suwsıldap tońqıldama kelinshek. Qońsı menen qobaǵa, qońsı menen qobaǵa húrmet qılǵıl kelinshek. Oramal tartpay basıńa jelpildeme kelinshek. Hár úyge bir barǵanda jılpıldama kelinshek. Suwǵa barǵan jerińde, suwǵa barǵan jerińde suńqıldama kelinshek, ósek aytıp hár úyge jılpıldama kelinshek. Úyde enem joq ǵoy dep qurtırlama kelinshek, óziń jatıp bayıńa turtırlama kelinshek. Birewlerge sobıraytıp boy beredi kelinshek, abıroyıń ushın túsken jer toy beredi kelinshek. Aytqanımdı bilip al, bilgenińdi ilip al, ıqlas penen qulaq sal sózime ǵana kelinshek, bul násiyattı aytaman ózińe ǵana kelinshek. Eki jaqsı bas qossa, birin-birin maqullar, eki jaman bas qossa, birin-birin taqımlar. Eki jaqsı bas qossa, qıl ótpeydi aradan, eki jaman bas qossa, qol ketpeydi jaǵadan. Taza bolsın qazan tamaǵıń, taza bolsın qazan tabaǵıń, dámli bolsın asqan tamaǵıń. Qabaq úyip shıqpasın kúlip kelgen qonaǵıń, tulanıp úydiń kiyimin, sháynek kese buyımın, tandır shıqqırdıń múlki dep tartıp urma kelinshek, pámsizlikke hámmege bilinip júrme kelinshek. Asfalt jaqın awılıńa, asfalt jaqın awılıńa, tórkinińe barıwıńa, ápermeydi jarshı dep, kiyingenime qarsı dep, búytip kúneltkenimnen baysız júrgenim jaqsı dep, kózdiń jasın sorǵalap, kiyim-kenshekti arqalap, túsip júrme kelinshek, asfaltqa túsip jorǵalap. Kóp sózdi biz qoyayıq, kóp sózdi biz qoyayıq, kútip turıptı xalayıq quwanıshlı toyıńa. Jıynalısıp kelipti qáyin menen qaynaǵań, biykeshim menen abısın, tanıstırıp óteyin kelinshek, kimniń alıs jaqının. Bilesiz be kelinshek, qaylarda edi úyińiz, elińde iyilip sıylı qaysar qıpshaq ene belińiz. Jańa keldi kelinshek, sınalatuǵın jerińiz, sınalmayın deseńiz, sıy-izzetin bilińiz, tulayım jurt xalqına iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Xalqım sıylap, húrmet etken, xalqım sıylap, húrmet etken, sıy-izzetin ózleri úyretken, bir zamanları jasap ótken Pirmiyshan, Qabıljan, Yusuf iyshan, Shamǵan nábiy, Sultan axun, Kátmanshı baba hám de 360 áwliya babalarımızdıń ruwxlarına kelinshek iyilip-iyilip jup sálem bergensiz. Bársheńizge toylar oń bola bersin deymiz. Mine, bul jerde, húrmetli xalayıq, sizlerge qulaq salayıq. Mine, Ziybagúl apamızdıń usınday quwanıshlı toyların kóre almay ketken, shadlı kúnlerde bola almay ketken, árman menen bul dúnyadan ótken quda-qudaǵaylarımız, marhum atalarımız, analarımız, enelerimiz bar dúnyadan ótken, ármanlarına jete almay ketken. Ziybagúlimiz, Ziyba apamızdıń, Ziybagúl apamızdıń quwanıshına sherik bola almay ketken marhum ata-babalarımızǵa endigi náwbetti bersek, eń áwelgi sóz bası, eń áwelgi sóz bası, xojalıqtıń jolbası. Qansha jıllar ótse de, yadtan ketpes tulǵası. Kóp kelinniń atası, haqtan edi patası dep, marhum atalarımızdan Asan, Sultanmurat hám de Jiyemurat atlı marhum atalarımızdıń ruwxlarına kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul atalarımızdıń ruwxları shad bolsın, jatqan jerleri jánnette bolsın. Atı dástan bolǵanday, atı dástan bolǵanday, isine kewli tolǵanday. Elimizge xızmet isledi, adamlar órnek alǵanday. Mırzabay atańız, Qálbiyke eneńiz hám de Feruza atlı marhum apalarıńızdıń ruwxlarına kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul atalarımızdıń hám apalarımızdıń jatqan jerleri jánnette bolsın, ruwxları shad bolsın. Eger hayat bolsalar, qaraspas pa edi? Eger hayat bolsalar, qaraspas pa edi? Kóz aydınlar aytıp, soraspas pa edi? Usı toyımızda júrseler, jaraspas pa edi? Atalarıńızdan Seyilxan, Seydemet atańız, Sársenbay, Polat, Ábdiǵappar qońsı aǵalarıńızdıń ruwxlarına kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul aǵalarımızdıń hám atalarımızdıń ruwxları shad bolsın. Raxmet, apa, toylarıńızǵa qaytsın. Baǵqa kirip gúllerin tere almay ketken, baǵqa kirip gúllerin tere almay ketken, egin egip, mol zúráátten ala almay ketken, usınday paraxattıń toyların kóre almay ketken qaynatańız, Esmurza qaynatańızdıń ruwxlarına kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berseńiz. Eger hayat bolsalar, qaraspas pa edi? Kóz aydınlar aytıp, soraspas pa edi? Usınday paraxattıń toylarında júrseler, jaraspas pa edi? Qaynatańız Esmurza aǵamızdıń ruwxlarına kelinshek jáne bir márte iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Esmurza aǵamızdıń jatqan jerleri jánnette bolsın, ruwxları shad bolsın, kórip turıptı, quwanıp turıptı. Bárshe aǵayin-tuwǵanlar kelip atır. Toyları oń bola bersin, jatqan jerleri jánnette bolsın deymiz. Raxmet, toylarıńızǵa qaytsın. Kelisken edi jotası, kelisken edi jotası, beline buwǵan potası, kóp kelinniń atası, haqtan edi potası dep, Turdımurat atlı atańızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul kúnlerde kópler árman etipti. Bul kúnlerde kópler árman etipti. Árman menen bul dúnyadan ótipti. Jáne bir márte marhum Turdımurat atlı atańızdıń ruwxlarına kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bársheńizge toylar oń bola bersin deymiz. Mine, ótip ketken ata-babalarımızdıń, marhum ata-babalarımızdıń, áwliye babalarımızdıń ruwxları hámme waqıtta bizlerdi qollap-quwatlap tur ǵoy. Mına kelip atırǵan, túsip atırǵan kelinimizdiń qádemleri gúl pitsin. Bárshemizge usınday balamızdı úylentirip, qızımızdı shıǵarmaq, jaqsı-jaqsı usınday qızlar kelinli bolmaq bárshemizge násip etsin dep, endigi náwbette, húrmetli xalayıq, Ziybagúl apamızdıń quwanıshına sherik bolıp otırǵan zıyapatlas qurdaslar, balıqshılar bar, quda-qudaǵaylar, bárshe aǵayin-tuwǵanlarımızdı, minekey, alıstı jaqın qılıp kelip otırǵan aǵayin-tuwǵanlarımızdı, qarap turǵan qara kózlerge endigi náwbetti bersek, bárshe aǵayin-tuwǵanlarımızǵa toylar oń bola bersin deymiz. Anaw turǵan eneńiz, qarap turǵan eneńiz qattı qayırım sóz aytsa, sizge jónsiz demeńiz. Paydańdı aytıp baqırsa, tártipke seni shaqırsa, hasla betine qaramańız, ol da ekinshi anańız dep, qáyineneńiz, Ziybagúl atlı qáyineneńizdiń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Ziybagúl apa, toylar oń bola bersin. Túsler kórse, jaqsılıqqa joyadı. Túsler kórse, jaqsılıqqa joyadı. Baxtıńızdı kórip, kewilleri toyadı. Aqlıǵımǵa dep toppalar tigip qoyadı. Qáyineneńiz, Ziybagúl atlı qáyineneńizdiń húrmetine jáne bir márte kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Ziybagúl apa, qızıqların kórgensiz, toylar oń bola bersin. Aqıllı hasıl adamnan, aqıllı hasıl adamnan murındıq ata saylaǵan. Órnek alsın balalarım dep keleshegin oylaǵan murındıq atańız, Raxat atlı murındıq atańızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Raxat aǵa, toylar oń bola bersin. Kórimligi qolında kórinbey, umıtıp ketpedi me kórimlikti? Raxat aǵa, toylar oń bola bersin. Sáhár turıp, toyxanaǵa jol alǵan. Sáhár turıp, toyxanaǵa jol alǵan. Qárejetti kem almaǵan, mol alǵan. Miymanlardan xosh keldiń dep qol alǵan dep, murındıq eneńiz, Perdegúl atlı murındıq eneńizdiń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Perdegúl apa, toylar oń bola bersin. Raxat aǵamız da kórinbeydi ortamızda. Raxmet, toylarıńızǵa qaytsın. Usınday qızlı bolmaq bárshemizge násip ete bersin. Húrmetleymiz atańdı. Húrmetleymiz atańdı. Eline dana ataldı. Tórde otır ǵoy kelinim, kelinime beremen dep pátiyamdı dep, úlken atalarıńızdan Sultan hám de Seytnazar atlı atalarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Sultan aǵa, Seytnazar aǵa, toylar oń bola bersin, xızmetleri bersin. Aqlıq-shawlıq súygen kózlerin kórgey, erkelep aytısqan sózlerin kórgey, 100 jıllıq ómiriniń júzlerin kórgey dep, atalarıńızdan Qalmurat atańız hám de Jumamurat atlı atalarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Qalmurat aǵa, Jumamurat aǵa, toylar oń bola bersin, sizlerdiń hám toylarıńızda xızmet qılıwǵa násip ete bersin. Atalar bar ma ortamızda? Eneńniń de enesi, eneńniń de enesi, atańnıń da enesi. Aqlıq-shawlıq ósirdi, qalmadı hesh kemisi. Raxmet aǵa, toylarıńızda qaytsın. Eneńniń de enesi, atańnıń da enesi, aqlıq-shawlıq ósirdi, qalmadı hesh kemisi. Shawlıqları úylenip, orınlandı támisi dep, úlken eneńiz, Úrlipan atlı eneńiz hám de Úmitxan atlı apalarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Úrlipan apa, Úmitxan apa, toylar oń bola bersin, xızmetleri bersin. Ayta bersem, kópti kórgen kózleri. Raxmet, toylarıńızǵa qaytsın. Ayta bersem, kópti kórgen kózleri. Násiyhatdur aytqan hámme sózleri. Búgin toyımızda jám bolıptı ózleri dep, apalarıńızdan Genjegúl hám de Altın atlı apalarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul apalarımızǵa da inilerińizdiń toyları oń bola bersin, kelinler túsirmek násip ete bersin, xızmetleri buyırsın. Mına apalarımız bar ma ortamızda? Apalarımız kórinbeydi. Perishtedey nurlı júzi jaǵımlı. Perishtedey nurlı júzi jaǵımlı, kúlimsirep kúlgen kózi jaǵımlı, aynalayın degen sózi jaǵımlı dep, apalarıńızdan Mırzabiyke hám de Turǵan atlı apalarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul apalarımızǵa toylar oń bola bersin deymiz. Qalay dep toydıń ánjamı? Qalay dep toydıń ánjamı, buyaqta bolǵay bir janı. Ana menen tuwısqan, barlıq ashshı-dushshını, bellerin birge buwısqan dep, apalarıńızdan Zuxra hám de Miyrixan atlı apalarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul apalarımız, bir topar apalar bar eken, apalarımız kórinbeydi. Jáne bir márte mine shıqpay turǵan, esitpey turǵan apalarımızdıń húrmetine jáne bir márte kelinshek iyilip-iyilip jup sálem bergeysiz. Anaw turǵan qaynapań, anaw turǵan qaynapań, qızıp ketse jaman bir, aytqanların isley ber, sebebi saǵan komandir. Apalarıńızdan Baǵdagúl, Lalagúl hám de Raxima atlı apalarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul komandir apalarımızǵa da toylar oń bola bersin deymiz, xızmetleri bersin. Kúnde toy bola bermes tap usınday. Kúnde toy bola bermes tap usınday. Tınshımas kewli, baxtıń ashılmay. Ómirińizde saǵan jaqın adam bolmas, endigi jaǵında qáyin apańday dep, bir topar apalarıńızdan Baǵda, Gúlparshın hám de Gúlistan atlı apalarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Raxmet, apalar, toylarıńızǵa qaytsın, toylarıńızda xızmet qılıwǵa násip ete bersin. Hápte burın toy xabarın bilipti. Raxmet. Hápte burın toy xabarın bilipti. Quwanǵanınan júgiripti, elipti. Kóz aydınlar aytıp, hámmeden burın kelipti. Apalarıńızdan Oralxan, Parsha hám de Biybisara atlı apalarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul apalarımızǵa da toylar oń bola bersin deymiz. Xızmetleri buyırsın. Jezdeleriń at shaptırıp kelip tur. Márt jezdeleriń at shaptırıp kelip tur. Toy qádesin ayamastan berip tur. Seniń bergen sálemińnen, kelinjan, jezdeleriń sarı mayday erip tur dep, jezdelerińizden Jubatqan, Esen hám de Teńel atlı jezdelerińizdiń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul márt jezdelerimiz bar ma ortamızda? Jezdelerimiz kórinbeydi ortamızda. Há, raxmet, raxmet, toylarıńızǵa qaytsın. Sóz sóylemes maydadan, hesh waqıtta sóz sóylemes maydadan, haqısın jibermes paydadan. Betasharımız qádesinen hesh waqıt bermes maydadan dep, maydadan júrmeytin jezdelerińizden Seytimbet hám de Polat atlı jezdelerińizdiń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Raxmet, raxmet. Maydada júrmeytin jezdelerimizdi kóreyik. Salıp atsań ba, alıp atsań ba? Raxmet, toylarıńızǵa qaytsın. Jaqsı atanıń tuqımı. Jaqsı atanıń tuqımı, haqtan júrer húkimi. Qay jerde ol bolsa da, sıylı bolar kútimi dep, jezdelerińizden Baltabay hám de Nájimatdin atlı jezdelerińizdiń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Tisleri bar temirden, haw, tisleri bar temirden súyek qoymay kemirgen. Marapatın jetkerseń, mına jezdeleriń qara suwǵa semirgen. Bawbek, Saparbay hám de Qıdırbay atlı jezdelerińizdiń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul jezdelerimizge de toylar oń bola bersin deymiz. Sóz aytqanda wádesinde bar jigit. Sóz aytqanda wádesinde bar jigit. Jaqsılardan jaqsılarǵa yar jigit. Kóp mártlerdiń qatarında nar jigit dep, Paqmuxammed hám de Jolmuxammed atlı jezdelerińizdiń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bári atı shıǵıp atırǵan jezdelerimizge toylar oń bola bersin deymiz. Raxmet, atlarıńız da qaytsın. Mine, endigi náwbette mine jezdelerimizdiń ornın kishelerimiz basaman dep turıptı. Rastan-aq kishelerimiz shıǵıp atır jezdelerimiz atınan. Raxmet, toylarıńız da qaytsın. Anaw turǵan qaynaǵań, aw, qarap turǵan qaynaǵań, hár nárseni oylaǵan. Kelinniń jolına sawmaǵa biye baylaǵan dep, qaynaǵalarıńızdan Asamatdin, Usnatdin hám de Aybergen atlı dayı, jiyen qaynaǵalarıńızdıń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. O qaynaǵalarımızǵa kelinler oń bola bersin. Qaynaǵalarımız bar ma? Anaw turǵan qaynaǵa, anaw turǵan qaynaǵa, jaman dep onı oylama. Xızmetińe hár qashan qaynaǵań shabar paydaǵa dep, qaynaǵalarıńızdan Karamatdin, Mınajaddin, Pirnazar hám de Ernazar atlı qaynaǵalarıńızdıń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Raxmet, toylarıńız da qaytsın. Anaw tuwısqan qaynaǵań, o qarap turǵan qaynaǵań, júzinde shadlıq jaynaǵan. Sen kelgenli, qaraǵım, juwırıp-jortıp tınbaǵan dep, qaynaǵalarıńızdan Oralbay, Qalıbay, Omar hám de Amangeldi atlı qaynaǵalarıńızdıń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Qaynaǵalarımız bar ma, jáne de kishemlerdi jiberip tura bere me? Raxmet, raxmet. Toylarıńız da qaytsın. Hasıl shıǵar taslardan, hasıl shıǵar taslardan, aqıl shıǵar jaslardan. Jas bolsa da qaynaǵalarıń bir elattı basqarǵan Sultan, Ayapbergen, Sáttarbergen hám de Jańabay atlı qaynaǵalarıńızdıń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul qaynaǵalarımızǵa toylar oń bola bersin. Raxmet, aǵa, toylarıńız da qaytsın. Mına kisi qaynaǵań. Aw, qarap turǵan kisi qaynaǵań, sabırlı júrgen qayda da. Qoldan kelgen kómegin ayamaydı qayda da dep, Qosbergen, Bayrambay, Ilham hám de Maqset atlı qaynaǵalarıńızdıń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Qara, raxmet, qaynaǵalarımızǵa toylar oń bola bersin, xızmetleri buyırsın kelinlerińizge. Raxmet, aǵa, toylarıńız da qaytsın. Mına endigi náwbette, minekey, shoq jeńgelerimiz bar. Endigi náwbette jeńgelerimizge bersek, qaynaǵalarımızdıń ornın basaman dep tur, raxmet, inim, toylarıńız da qaytsın. Kelinjan, jeńgelerińizdiń sanı 12den asıp tur. Kelinjan, tanısıńız, jeńgelerińizdiń sanı 12den asıp tur. Bir seniń keliwiń qolaysız edi, ájaǵa. Qarap turıń, almadı ma, salmadı ma? Túsinbey qaldıq, ájaǵamız. Kelinjan, jeńgelerińiz sanı 12den asıp tur. Toyıńızda shashıwdı moldan-moldan shashıp tur dep, jeńgelerińizden Miywagúl, Qanshagúl hám de Parshagúl atlı jeńgelerińizdiń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Qátelestiń, ájapası. Jawlıǵın qıya jamılǵan, jawlıǵın qıya jamılǵan, tilinen palı tamılǵan, kelindi qashan kóremen dep diydarıńdı saǵınǵan Zılayxa hám de Jumagúl atlı jeńgelerińizdiń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul jeńgelerimizge de toylar oń bola bersin deymiz. Sáhár turıp, sáhár turıp oyanǵan, sáhár turıp oyanǵan, altın besik tayanǵan, kamzolları sádepli, ózleri aqıllı hám ádepli dep, Qálbiyke, Biybixan hám de Oralxan atlı jeńgelerińizdiń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul jeńgelerimizge de toylar oń bola bersin deymiz. Bala jubatıw boyınsha, bala jubatıw boyınsha qatarınan zor shıqqan. Eger olar jılay qoysa, sigan kiyatır dep qorqıtqan Zuxra hám de Tilewbiyke atlı jeńgelerińizdiń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul hámme balalardı sigan kiyatır dep qorqıtıp júrgen jeńgelerimiz qayda? Jeńgelerimiz, toylar oń bola bersin. Ózi bále júdá shaqqan, ózi bále júdá shaqqan, ǵarrısına qasın qaqqan. Biraq onıń basqan izin mult jibermey sırttan baqqan dep, Perdegúl hám de Tursıngúl atlı jeńgelerińizdiń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul jeńgelerimizge de toylar oń bola bersin deymiz. Ata-anamǵa jaqsı sózler desem deydi. Ata-anama jaqsı sózler desem deydi. Óz erkimde qayta ketsem, kelsem deydi. Basqa shıǵıp kúnde palaw jesem deydi dep Fatima hám de Gúlnaz atlı. Shaması sizler me deymen, a, palaw jegisi kelip júrgen kúnde bólek shıǵıp. Men aytıp alayın, qarap turıń, keyin Quday qálese palawdı birgelikte jeymiz Emiske barıp. Ata-anamǵa jaqsı sózler desem deydi. Óz erkimde qayta ketsem, kelsem deydi. Basqa shıǵıp kúnde palaw jesem deydi dep Fatima, Gúlnaz atlı jeńgelerińizdiń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip 100 sálem berińiz. Raxmet, toylarıńızdan qaytsın. Quyash bolsaq, birimiz ay bolsaq deydi. Hámme waqıtta xızmetke shay. Men bilgendey aytıppan ǵoy. Raxmet, toyıńızdan qaytsın. Quyash bolsaq, birimiz ay bolsaq deydi. Hámme waqıtqa xızmetke tayar bolsaq deydi. Basqa shıǵıp, teziraq bay bolsaq deydi. Ayzada, Gúlayım hám de Altın atlı jeńgelerińizdiń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip 100 sálem berińiz. Bul jeńgelerimizge de toylar oń bola bersin. Xızmetleri buyırsın mına. Kelip atırǵan kelinlerimizdiń, mına balalarımızdıń xızmetleri buyırsın. Ayta bersem, ayta bersem, kópti kórer kózleri. Násiyhatdur aytqan hámme sózleri. Búgin toyımızǵa shad bolıptı ózleri dep qaynaǵası Tursınbay, jeńgesi kim edi? Dárigúl eken. Qaynaǵası Tursınbay hám de jeńgesi Dárigúl atlı jeńgelerińizdiń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip 100 sálem berińiz. Bul jeńgemizge de toylar oń bola bersin deymiz. Qaraǵım, kóp eken dayı qaynaǵań. Qáne, dayılarımız bar ma ortamızda? Qaraǵım, kóp eken dayı qaynaǵań. Usı úydiń bereketin oylaǵan, toyımızdıń bereketin birgelikte belin buwıp qarap turǵan dep, dayılarıńızdan Qalmurat, raxmet, toylarıńızdan qaytsın, dayılarıńızdan Qalmurat hám de Jumamurat atlı dayılarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip 100 sálem berińiz. Bul dayılarımızǵa da jiyenlerińiz toyları oń bola bersin deymiz, xızmetleri buyırsın. Dayıńızdı maqtasańız, mıyıq tartıp kúledi. Dayıńızdı maqtasańız, mıyıq tartıp kúledi. Búgin siziń toyıńızda dayılarıńız quwanısıp júredi dep, dayılarıńızdan Saparımbet hám de Dáryabay, Nurılla atlı dayılarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip 100 sálem berińiz. Bul dayılarımızǵa toylar oń bola bersin deymiz. Dáryabayǵa toylar oń bola bersin. Raxmet, aǵa, toylarıńızdan qaytsın. Raxmet, toylarıńızǵa barıp xızmet qılıwǵa násip ete bersin, Dáryabay aǵa, raxmet. Raxmet, raxmet. Dayılarıń oyın oynap qızdırıptı toyıńdı. Dayılarıń oyın oynap qızdırıptı toyıńdı. Iyilip sálem et, qaraǵım, kórsetip qáddi boyıńdı dep, dayılarıńızdan Marat hám de Ǵayrat atlı dayılarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip 100 sálem berińiz. Alıs awıl arasın jaqın qılǵan dayıńız. Alıs awıl arasın jaqın qılǵan dayıńız. Aǵayinniń arasın tatıw qılǵan dayıńız, aq kewilli balasın shayır qılǵan dayıńız dep, dayılarıńızdan Baxtiyar hám de Muratbek atlı dayılarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip 100 sálem berińiz. Bul dayılarımızǵa toylar oń bola bersin deymiz. Húrmetli xalayıq, bu jerde bólem-bólemdi kórmesem, ólem dep turǵan bir bólemiz bar. Keńesbay atlı bólemiz bar, ortamızda qarap turǵan, minekey, ózi balıqshı, ózi shoq, kesheden beri oynap kelip, hámmemizdi quwantıp júrgen Keńesbay aǵamız bar ma ortamızda? Bayraqqa báyge at taplap, bilgir sózin shappaqlap, bóleńiz kelipti toyımızǵa, ústi-basın batpaqlap dep Keńesbay atlı bóleńizdiń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip 100 sálem berińiz. Keńesbay aǵa, toylar oń bola bersin. Tisleri bar temirden, tisleri bar temirden, balıqtıń súyegin hám qoymay kemirgen, marapatın jetkerseń qara suwǵa semirgen Keńesbay atlı bóleńizdiń húrmetine kelinshek jáne bir márte iyilip-iyilip 100 sálem berińiz. Al, Keńesbay aǵa qayda? Keńesbay aǵa, bóleńizdiń toyları oń bola bersin. Raxmet, qashıp ketken bólelerimizge toylar oń bola bersin deymiz. Kelin jolıń, basqan iziń nur jarıtadı. Ózińdi kórip kewilleri artadı. Márt jigitler dayılarına tartadı dep dayılarıńızdan jáne bir márte Baxtiyar hám de Muratbek atlı dayılarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip 100 sálem berińiz. Jolıńa ayday qaraǵan, barmaǵın búgip sanaǵan, aqıllasıń, sırlasıń, ádiwli dayı jeńgeń dep Jumagúl hám de Zılayxa atlı dayı jeńgelerińizdiń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip 100 sálem berińiz. Bul dayı jeńgelerimizge de toylar oń bola bersin deymiz. Násiyhatlar aytsa, qulaq sal, kelin. Násiyhatlar aytsa, qulaq sal, kelin. Kúlip kútip shıǵarıp qal, kelin. Xızmet qılıp, raxmetini al, kelin, dep dayı jeńgeńiz Naǵıyma, Tazaxan hám de Jiyengúl atlı ájapalarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip 100 sálem berińiz. Dayı jeńgelerimizge de, ájapalarımızǵa toylar oń bola bersin deymiz. Raxmet. Jawlıǵın qıya jamılǵan, Jawlıǵın qıya jamılǵan, tilinen palı tamılǵan, kelindi qashan kóremen dep diydarıńdı saǵınǵan Peruza, Aysara atlı dayı jeńgelerińizdiń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul dayı jeńgelerimizge de toylar oń bola bersin. Raxmet, toylarıńızda qaytsın. Uzaq joldı jaqın qılıp kelipti. Uzaq joldı jaqın qılıp kelipti. Toyıńa deyin juwırıptı, iyilipti. Kóz aydınlar aytıp, toyıńızda júripti dep, dayı jeńgelerińizden Gúlxatisha, Gúlziyra hám de Shaydaxan atlı dayı qızlarımızdıń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul qızlarımızǵa toylar oń bola bersin deymiz. Jıynalıptı toyǵa bárshe qarındas. Biri kóz bolsa, biri bolar qas. Baxtıńızǵa shın júrekten tilekles dep, dayı qızlarıńızdan Biybixan hám de Áwezxan atlı dayı qızlarıńızdıń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem bergeysiz. Quda-qudaǵaylar toyǵa kelip tur. Quda-qudaǵaylar toyǵa kelip tur. Anıqlap bárshesi seni kórip tur. Kórgen waqta sálemińdi berip tur dep, quda-qudaǵaylarımızdan Qosnazar, Tursıngúl, Beresh hám de Jamal atlı quda-qudaǵaylarımızdıń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul quda-qudaǵaylarımızǵa da quda-qudaǵaylarıńız toyları oń bola bersin deymiz. Xızmetleri buyırsın. Hár kim ul óstirip, boyların kórsin. Hár kim ul óstirip, boyların kórsin. Jaqsı niyet oyların hám de ul-qızlarınıń toyların kórsin dep, quda-qudaǵaylarıńızdan, keshiresizler, mına jerde qáyineneńizdiń zıyapatlas dosları bar eken. Hár kim ul-qız óstirip, boyların kórsin, jaqsı niyet oyların hám de ul-qızlarınıń toyların kórsin dep, qáyineneńizdiń zıyapatlas dosları Dáme, Sapargúl, Bazar, Injigúl, Seregúl, Gáwhar, Juma, Zina hám de Genjegúl atlı qáyineneńizdiń zıyapatlas apalarınıń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bir topar apalarıńız bar eken, qáyineneńizdiń zıyapatlas dosları. Bul apalarımızǵa da toylar oń bola bersin deymiz, xızmetleri buyırsın. Ayta bersem, kópti kórgen kózleri, raxmet. Ayta bersem, kópti kórgen kózleri. Násiyhatdur aytqan hámme sózleri. Búgin toyımızda shad bolıptı ózleri dep, quda-qudaǵaylarıńızdan Fatima, Ótebiyke, Shúkirulla hám de Páriy atlı quda-qudaǵaylarıńızdıń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Raxmet, apalar, toylarıńızda qaytsın deymiz, toylar oń bola bersin, quda-qudaǵaylarımızǵa da toylar oń bola bersin deymiz. Anaw turǵan bóle edi, anaw turǵan bóle edi, ózi sırlı kúledi. Ne bilgeni ishinde, iynin qısıp júredi dep, bólelerińizden Azamat, Qurbanbay atlı bólelerińizdiń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem bergeysiz. Ónip ósken xalqına úlgili bolǵan bóleler. Ónip ósken xalqına úlgili bolǵan bóleler. Gez kelgende jaw menen jeńisti alǵan bóleler dep, bólelerińizden Baxıt, Almagúl, Sapargúl atlı bólelerińizdiń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul bólelerimizge de toylar oń bola bersin deymiz. Mına bu jerde de qáyineneńizdiń mine márt zıyapatlas balıq. Raxmet, aytqanıńız kelsin. Húrmetli aǵayıq, mine qáyineneńizdiń kelinshek. Kelinshek, mine bu jerde qáyineneńizdiń márt balıqshı zıyapatlas dosları bar eken. Jańa sol aytqanday, sol balıqshı apalarımızǵa endigi náwbetti bersek, jaqsılıqtı niyet etip dúnyada, jaqsılıqtı niyet etip dúnyada, ul-qız óstirip, toy keltirdi dúnyaǵa, olardıń hám mal-múlkleri bola bergey zıyada dep, qáyineneńizdiń balıqshı zıyapatlas apalarıńızdan Sapargúl, Injigúl, Dáme, Ilya, Ayımjan, Bazar, Ánwar hám de Anar atlı aǵalarımızdıń, apalarımızdıń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip tórt salam bergeysiz. Bul apalarımızǵa da toylar oń bola bersin. Qudayım sawdańızdı berip, balıqlarıńız óte bersin. Qalǵanların, Quday qálese, artist balalarǵa jibergeysiz. Toylarıńızda qaytsın, raxmet. Sen kelgen soń olar júr jaqsılıqtıń jolında. Sen kelgen soń olar júr jaqsılıqtıń jolında. Bet ashardıń qádesi kórinbeydi qolıńda dep, mine balıqshı apalarımızdan Sadulla, Bota, Írıs, Raxima, Zerne, Dámesh, Aytgúl, Seregúl, Sayat hám de Raxima atlı balıqshı apalarımızdıń húrmetine, kelinshek, iyilip-iyilip jup sálem bergeysiz. Bul apalarımızǵa da toylar oń bola bersin deymiz. Qudayım balıqshılardıń toylarına barıp, Qudayım toylarında xızmet qılıwǵa násip etsin. Raxmet, raxmet, toylarıńızda qaytsın. Mine, húrmetli aǵayin-tuwǵanlar, mine, bu jerde marhum bolıp ketken qaynatamız, aǵamız bar. Sonıń jaslıǵı waqtınan birgelikte oynap ósken, quwanǵanda quwanǵan, qıynalǵanda qıynalǵan, minekey. Aǵamızdıń jaslıǵı waqtında oynap ósken joraları bar eken, qaynatańızdıń joraları. Qaynatańa jora bolǵan burınnan. Hár qaysısı hár millet, hár urıwdan, sonda da tuwısqanday qádirdan, bir-birine sıylasıqlı jaqınnan dep, qaynatańızdıń jaslıǵı waqtında jora-joldasları Raxmet, Joldasbay, Jumaniyaz, Jaqsılıq, Kewlimjay, Xojabay hám de Qıyatbay atlı aǵalarımızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul aǵalarımızǵa da toylar oń bola bersin deymiz. Sizlerdiń ulıńızdı úylendirgen, qızıńızdı shıǵarǵan toylarıńızda xızmet qılıwı násiyp ete bersin. Raxmet, toylarıńızda qaytsın. Kóriskende qızıp keter saz-sáwbetleri. Kóriskende qızıp keter saz-sáwbetleri. Umıtılıp hámme qayǵı-táshwishleri dep. Qáyin atamızdıń jáne burınǵı joraları bar eken, jaqın joralarımızdıń eń jaqın joralarınan aytılıp ketti. Sonda da Qıyatbay, Jamaladdin, Saydulla, Ayap atlı joralarına, qáyin atańızdıń joralarına jáne bir márte kelinshek iyilip-iyilip jup sálem bergeysiz. Húrmetleseń ata-eneńdi, húrmetleseń ata-eneńdi, olar alǵıslaydı seni dep, qáyin eneńizdiń zıyapatlas dosları Qálbiyke, Altın, Jumagúl hám de Aygúl atlı apalarıńızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Bul zıyapatlas apalarımızǵa da toylar oń bola bersin deymiz. Miymanlardı kúlip kútip húrmet etken, miymanlardı kúlip kútip húrmet etken, dasturxanın keńnen ashıp izzet etken, toyımızda óz toyınday xızmet etken dep xızmette júrgen qońsı aǵalarımız bar. Rashid, Maqset, Qural, Qurbanbay, Maqset, Alyoga, Seryoga, Tolik, Azat, Alisher, Ali hám de Ikram atlı qońsı aǵalarımızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem bergeysiz. Raxmet, Qural aǵa, toylarıńızda qaytsın, toylarıńızda xızmet qılayıq. Barmaǵın mayǵa batırǵan, barmaǵın mayǵa batırǵan, palawlar assa qatırǵan Rimbay atlı aspaz aǵamızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Rimbay aǵa, toylar oń bola bersin, pisirip atırǵan awqatlarıńız eń mazalı bolıp shıǵıptı. Rimbay aǵa, toylar oń bola bersin. Toyımızdı óz toyınday bilisken, ıqlas penen juwırısıp kelisken, nan-shórekke zuwalalar qılısqan dep, qońsı apalarımızdan Dáwletbiyke, Bazar, Tólewbiyke hám de Klara atlı qońsı apalarımızdıń húrmetine kelinshek iyilip-iyilip jup sálem berińiz. Qońsı apalarımızǵa da qońsılarıńız toyları oń bola bersin deymiz. Kranlardan barıp suw alǵan, kranlardan barıp suw alǵan, kelin keldi dep quwanǵan, ottıń basın biylegen, dizerlep qamır iylegen dep Roza, Nıshangúl hám de Alfiya atlı qońsı apalarıńızdıń húrmetine kelinshek